Pu Keng non. In mun nal ta la, hoi ta pi wa ka kivet lha chi. Khat ka chan pi dam nang da la na. Hello guys, welcome back to another vlog. Tuni khu hin video khat ana sem kit u hitin. Thil thupi behseh jong ahipon, tuni khu ahi sem ding u in sei diu chu ahile. Gal kipat til lai 2023 May tarik 17, 18 vel a chu. Tua ka umna mun hiche lai lah a hi ana kimangcha ahin na. Tua hin anamset tah in, hiche lai mun a hin cross lentah jong tungdoh tauvin, lim ho a jong ha viral lheh in nana mu diu ahin hiche lai cross hi na. Hiche lai mun a hi ana kigeh ji ahin tila chu akhul bet in na, tua anam tah in. Chule firing ana ha um pen na chu ahile, hiche lai mol chung chi khu ahin na, hiche lai khu. Hiche lai a khu, hiche lai khu Meitei ho pang jiuva, Assam ho pang jiuva, hiche lai keiho ka pan jiuva, kana kijep to jiu ahin, kana kikap to jiu ahin. Tua hi, hiche lai mun a hi, khe khel lou ahile, VV ho bou um hitale kilom in na. VV ho toh police ho aum uvin. Keiho vang hi, ka umnau chu nahe jeng uvin. Dam jong twi akang tan, kang loi loi le pha ahin na. Lunghel a um in, hiche lai khat vet sai kate. Hiche lai mun hi bunker ana kisem ahin na, trench jong ana kilai in tila chu, 2023 March, May, sorry, May tarik 4, 5 a pat a lai lai ana kimangcha ahin na. Lai ho hi alu ahin, lai hi bunker ana um ahin. Lai ho hi trench ho ana kilai in na, guys. Lunghel hel a um in. Lai jong hi jan thum lang kana gih kha in kei jong na. Jang hile U Keng ni ho location lang chu ahin. Okay, okay, guys. Tuchung mei kihal chu aka namset jing in lang gei ho ka in. Ga gel ahile, hiche lai khang a chu tua hi nom ta. Video hung kisem thei in, pipi hung kibol thei in na. Lai chu cholung hung kigel poi na, gal kap, Assam te kap diu, kap to diu chu, en ka kap lou lam ho nisia hung kal lou, kikap, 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 cholna manpha umlou ahin na. Tua hi, kap tuna bang um talou. NIA pura vaihom ta na, koima chat thei talou. Nam lamkai, nam a dinga kipe phal, kipedoh ho jong, adei bang tauva chat thei talou. Ajeh chu, NIA te hat val tau, muntina aum u le, muntina security akoi u le, hita hi koima chat thei talou na, achina kal a, VV ho jeng jong, cartridge ho jeng jong, license neilou ho achom uvin na. Chan kivaipoh dan, kimanchah dan hah lheh tah in. Masanga chu akilel lheh, akigenthei vang a chun anom in na, jamna umlou na, akijam pon, pasal khat hina jal a chu kijam lou ahi in na. Ahung vai le ijat hung da Pathen lungset jal kimaitopi chop in kikicha lou, kinong kineosi chom lou. Tua hi i umna lungmong lhamong a kium thei talou. Thalchoi la kilha la kilha thei talou. Aboi ahile, kijam le, kijam le jeng ta na. Tila gentheina chu, imacha hi tapoi tua hi, tusang hung khoh cheh nalai ding hin na, SA hi imu vah lou ahile. Tua hi, anam sepai ho le, VV ho le hung genthei ahi in na. Ajo teng le, phat chomkhat hung che be le, SA hi imu lou ahile. A public mipi gei a jong ihung genthei diu ahi in na. Chi ga gel ahile, punat a um in, ahinla eiti ga sei mai mai a, UT, SA, imu thei chu ahi deh poi, imu diu jong chu ahi deh poi, jongle ilunggel kisei ji ahi na. Chulai mun hong hi, tua hi anam tah in. Amun hi nom a nom e guys, chulai mun hi. Tila, ha kipat tila kho, kana kimanchah nau hin tua hi lang hong kipha thei talou na. Chu kipha thei ji na hi jongle, aphat na. Aphat a um jin. Tua hi mun ho hin vetsah ing katin. U Keng ne ho, khojotna lang chu. Muntin hi lampi lai lai jong hi ana tang chavai tauvin. Gal masanga chu neo lai chu keiho kho chu ahile, chulai mung chung lang kho ahin, khel lang kho ahin. Chulai hin namu diu hin chu hu. Chu Leilon khopi ahin, cha in ho kimu khu Leilon khopi ahin. Chi sah jep kho ahin. La pana hi kihung ji a. Chulai lampi a hi na. Ukeng ho, kho a pat kihung kum lha ji a. Cha kiche suh ji a. Thuphat masa, thuboi masang chu kati e o. Lai hi shortcut lampi lai phai le hai um suh ahin na cha. Chi lamli highway chu hitan cha um suh ahin. Cha dam a na kiche ji in na. Mam ni sel le, Sunday ni sel le. Loi ho toh picnic ahilou le. Madunga kiche ma dam a na kiche ji hin lunghel um in chulai mun hong hi. Ground thei kham set ahin na. Agam hi, eiho gam ahin chi hi. Ahinla, kei ga het dan in, pu pa khang a pat na, lai a, kei jeng hoi, tene khom don khom ti a chu. Amon dong lo bol u deu le, en ong kibol. Ahinla gam chu, eiho ahi, ahi e. Akiti in na hin, athuchen chet chu kahe poi, khenkhat in asei ahile, asei boi uvin, khenkhat in asei ahile, ukeng ni hoi ti, khenkhat in asei ahile. Eiho a he tikin uvin, hoi jo hitam kei nong achen kahe poi na, hijeh chu eiti pen masang khang lai thu na hitan na, inong ana kikhul pon kei hi, thukhul long kahat poi, hijeh chu, thukhul, thu long kakhul behseh poi. Ijot kha kha, ijot pa pa ti dam. Cha chu hinkho kaman jeng ahin na. Mi gakhul, ahilou le thil gakhul ti hi itha. Kalhu in atil lou jeh a theng pana sei leng na. Kabol lou ahi jeng in. Chulai ho ahin. Chulai kiboi boi na. Ken ka mu kha pon tuni ka vet ahin na. Chulai jong hi in mun khat hoi tah tang uvin. Chulai hi phai le ho hi. Eimi te ahin. Eiho ahin. Lang in mun khat atang tauvin. Mun tin hi lampin asem tauvin. Umdan hi lhang langa hung tamtah asem u le kilom in na. Umdan chulai hi khu asem got u le kilom in. Chulai mun vang hi. Apa mai lheh e, ichan diu vang na. Leilon, Leimakhong lhanga, lamkai len ho, kate pan lauvin lang, gelton lang, amun vang hi, apa mai mong mong jing e. Chulai, tua in ni na ga mu diu hin chulai kisa na ve lau na kipanga, aga la hona na mu kimat diu hin chite ni hu. Lai mol pa ho to, sa mol a kha mo pang ji va. Chet chu ka del lha jiu ahin na. Navy party nau chu, athina chu, chulai a, aleisan barik tah a ga kon a chapang chulai dam um a, dam ga kalton lang gei hung gei, hung kaldoh man ahin na. Athi nikho jong chu ahi di jong ahi, athi nikho ahi jeh a jong ahin na. Hung kaldoh a cha chulai khu, ka vei liu ahin na. Okay. Thu poimo behseh jong ahipoi. Chulai a ukeng ni ho thilbol chu kei nong. Kamit a kamu kha lou jeh a chu ka vet ahin na. Oh, amun hi nom mong mong jing e. Chu hi, nahon nahet diu ba chu hi. Neo lai a chu, chu hi agai. Chu hi agai kidoh ji a. Tamtah tah isa kha uva na kiku ji a. Sunday school kaina po, wen kaina po a na kikhia na kine ji hin. Ne Sunday adu le Sunday adu a na kilhai ji hin. Lunghel um e. Neo lai. So, nahon pin ti ham kahe pon. Chun bigai, bigai hi nalou ham. Ale kasei khel ham na. Chulai mun ho hi. In mun dinga nom mong mong, kho khat sahna thei mong mong ahin na. In 100, in 200 tundoh theina mun ahin. Thing jong hoi mong mong jeng in. Chulai le, Eltang nom te gam ahin, chu ho. Chan hon chu tah tah vet lel jeh uva hi. Tila pana na kiboi, na kiboi jeng hin. Jeh che ho chu. Koni pi sei jong le ipu ipa khang a pana thinglhang mi kihi in na. Akiphaicham mi sa hon. Ana ngai ma da vin lang. Thinglhang mi. Kong kha pa tu sei na ka ja la di ka sa in. Eimi te hi umlouna inei pouvin na. Malaysia, Bombay, Mumbai, hoilai lai ti uva. Mun tina USA gei a um nom pon. Ahinla hoilai mun a ga kium jongle. Kuki hiuvin, Kuki te chu thinglhang mi hiuvin tribal na. Hoilai um jongle hen, i thinglhang mi hinau chu mang lou ahi na. Khenkhat khu, khe khel lou ahile thinglhang mi hi di nom nai sai lou um in na. Amaho chu thingku songko ahung peng kibahsah jeng uvin. We are the Kuki, we are the Thinglhang mi. Thingtang pa. Okay, okay, guys. Okay, chulai mun hi ahi in na. Amasang jep a boinau. Lhang mipi ten kilungto tah a. Ukeng nahon. Lai mun a hi thil an bol nau. Hung viral chunga ana kiboinau mun. Kilungto tah a chulai mun a hi. Ana jep cheh nau mun chu ka vet mong mong ahin ken jong ka mu kha hih lai in na. Pat ni ahin. Lai hi len tah khat tang doh uvin. Noi lang ka ve suh suh te. Lai jong hi mun khat. Lai jong hi mun khat atang kit uvin na. Mun ding in. Adang hi. Chulai jong hi mun khat dan hi, guys. Chulai jong hi na. Chulai jong hi kit in. Khel langa hon chulai ho mun ni, akhel langa mun thum. Ina sah nau vang chu chulai hap. Chulai a, lai kitahna khel jep hoi le kilom in. Chulai chunga mun len tah hai kitang in na, chulai hi namu diu chulai hi. Lampi chu le, highway chu le chulai hoi hita in. Sei cha in, amasa phat masa jong, ka video khat nau kana sei kha tan. Na keng ho vang chu, iti akigum a kigum sah vang uva chu. Tate ti ai le. Mi khat chunga mi 10 10 chang kichu thei in, mi 20 ni lang kichu ding hi kati in. Ti ma bang hin, boi ni a chun kei ka um poi in. Loi hon, sei ma bang a chun. Ai mun a hi. Ana chil jeng u dan hin na, mi thum le li cha kisuh kha tho le da, adan le kilom in, sei dan chu. Okay, okay. Chule. Video neo cha cha kan sem le ga kipat til lai. Ka umna ho jong na. Video themcha cha kan bol ding ahin. Kum ni lang vang che tan na, guys. Jong le, video kan tha bol de. Ukeng nahon. In mun nal tah la, vei tah pi va ka kivet lha che. Khat ka chan pi dam nang dam lam ha. Ai, gollhang min hao ton, thon kikai phat hin. Chi tang ya min hao. In mun chu ka vet dia pate, in vet tu pe to bong ho loi le bong ho na lut get in to. Okay, building khat tun diu ya lai ho. In mun min free a in mun khat ta pia na. Lai ho kisa lou le kimang val hi do. Okay. Okay, ai jong la la ong ka dam thim he. Ai hong ka in veng, ka in veng to hon na. Bal lei thing lei bol in sa chai chai ne khom khom de jeng e. Okay, okay. Okay, guys, tuni kho a video hi chan in na kichai sah tau tin na. Lai mun hong hi mun len tah ong na lai in na koi tabang. Hung cheng nom, kisa nom. Au mai le chulai mun a hong hi. Nong kisa thei u hi. Video apan a pat chan gei. Hin ve ho jouse chunga kipa thu kahin phong in. Seikhel um le kingaidam utin. Chule, hiche video hi na vet nom ahile, like jong na ga bol a, share jong na ga bol thei nalai ahi. Chule, subscribe na bol lou lai ahile, subscribe jong na ga bol thei ahi ti chu. Achaina kan sei hin na. Ai jong la long, kei jong kile tai ka dam thim he.